harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras madi hita saludna amanginang. Andorang so masuk hita tu parminggota martang yang nahoho mahita di bagasana rohata. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ND nomor 200 sia ayat sada saat rodi ayat tolu. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehon tu hita sada anak,
pape tu abarana do sogut harajaon, jala bahenonna guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling nililingna, raja ni hadameon. Endehon hamuma sada ende na imbaru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pele begu hamuleon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabi nahen nai. Marsomba mahamutu Jahoba marpahean na marhadohoan, aka hitir mahamu maradopun ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita, ali di bata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon husombahon hami tuho, marningot silehon-lehon mina balgai tu hami, jolmana di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami, gabe na dangol do ibana jalana pogus, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami, sai rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite tondim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Tatangihon maha patik ni debata, iman adienet sian buku pesalmen, bidu 106 ayat sada. Haleluya, mandok mauliate mahamu di Jahoba, aina basado ibana, airo di saling lilingna do asini rohanai, ido saatna, atong rap martangiang mahita mangido gogo tutu hata debata, lau mangulahon nahom bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
matopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu nasuhatudusan, para sirohami dahami nadangulon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahaton do hami tubuh, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manibil sian akka dalanmu, macai gudang do pangalosyon nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, ala ni dinggan ni basam dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalosyon nami, say ingot mahami humbar tu asi ni roham dohot dinggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabegima hata baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga di asahi hoau marhite sian akka dosam, jala nunga di lojai hoau marhite sian akka hajahatononmu, ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalosyem alani hadiriokku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, asangapon ma di debatana di gijang. Hidup rohani
tema hatani debata imana aga betur pek epistel di minggu tasadarion na dienet sian buku pesalmen pidu pitu puluh pitu mamuka sian ayat 12 rahat sahat ro di ayat 16 tajaha mamersikap sorin di ayat 16 rap kita majahasa. Sai pujiokku do aka pambahenani Jahoba ai sai ingotokku do halongangan aka nabina henai sian narobi. Jala saya mantusari doa taringo tu akka pambayanan musudina. Jala saya utak kasih do akka jadi-jadian. Ale debata habadiaon do parhitiani dalanmu dung debata dia ma marhati bulon songoko ale debata Odo debata sipatupa halongangan. Dipabotohok kodo gogom tu akka bangso. nunga di paluaho bangsomi marhiti-hiti tanganmu aka anak ni si Jakob do si Joseph ido saatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon ma haporseawatai songona hina tidakoni dongata sahaporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jahoba ido ama parguguna suhatu dusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba na sasadai imana tinubuhoni si Maria na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudu tu siamun di bata Jahoba amanai parguguna suhatu dusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani ala Kristen akan nabadia dohot diasisaani dosa dohot dihatain namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Salut. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Desember 2024. Padidion Nabadia. Minggu 12 Januari 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB Batu Paun ni Huriata do Padidion Nabadia tidak danak. Ruas ni Huriata nanang mabuat dak danak majalo Padidion Nabadia Asaroma mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat 10 Januari 2025 pukul 16.30 di ruang konsistori Jala Dibuan Ma surat pengantar sian situawik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran dak danaki.
si palas roha ama ina nama balu dot anak yatim piatu. Tu akaruas ni huriata naso majalo manang mabuat si palas roha ama ina nama balu dohot anak nasopot somarama somarina boima di jalo manang dibuat tu kantor sekretariat sian pukul 10 sahatu pukul 10 sahatu hari Selasa 31 Desember 2024. Molo adong dopena sumabuat manang majalo sahatu aris nau tinotuhon asa dipaulak ma tuhuria. Malam tahun baru dohot tahun baru 2025. Selasa 31 Desember 2024 tapatu pado pertangyangan bodari malam tahun baru 2 hari masuk pukul 10 wib berbahasa Indonesia dohot pukul 10 siawib berbahasa Batak. Rabu 1 Januari 2025 masuk pukul 10 wib pertangyangan tahun baru berbahasa Batak. Ketertiban dot kenyamanan tahun baru 2025. Asa mardalan dot dengan pertangyangan budari marang tahun baru di Huriata. Tusudi ruas ni Huriata asa sada hadir 15 menit adorang so tamulai acara ta. 2. Dianjurhon asa unang mabuan kendaraan molo mabuan asa diparkir ma di SMK 26 Jakarta. Jala roda 2 di tempat naung tinotuhon. Tulu dipakai ma pahiana sopan, jala unang memakai perhiasan na marlubian. 4. Masuk jala haruar ma dohot tertib, jala hudul ma di bangku manang di tempat naung di parade. Tikting neng marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Frank Alexander Raja Panggom-gom Hutapea, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kelapa Gading, anak ni Amata Hotman Paris Hutapea, tubuh ni Nata Augustiniane Boru Marbun, Dot Orwana Winona Delani Tandra, ruas ni HKBP Wik khusus Boru ni Amata William Tandra, tubuh ni Inata Ianti Choa, pamas-masun hari Sabtu 4 Januari 2025 pukul 10 wib di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu nasidia gabi parsaripeo nadenggan di tonga-tongata terlumbobi di joloni tuhata. Tambahan nomor sahid Situa Evangelis Marta Boru Hutagalung Wik Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Gedung Baru lantai 5 ruang 5 sada 2. Pelian dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di gowarna 5 tikting di huriata minggu sadarion oleh ate.
Kami di debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Amanami inanami haha anggi, nama dohoti parmingguo di bagasan minggu dung ari Natal. Sahat do barita nauli dihita imasian sada Timoteus sada ayat 12 sahat tu ayat 17 hujah madihita. Mauliate hudok dina margogoi hon au ima Kristus Yesus Tuhatai. Ai dietong doau haposan ubahena di pabakit au gabe parhalado. Pangisahi doau na jolo jala pangalele jala si ulahon gogo. Alai dapotan asini roha doau. Aidang huboto nahu ulai tagan soporsiai dope au. Alai gabe lam sumurung doa sini rohani Tuhatai, matat haporsiao dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposa jala sadok tau jalo odo hataon, nungaro Kristus Yesus di portibion, paluahon aka pardosa, sian akaido au na parjolo. Alai alani odo ubahen na diasihi au, naing jumolo marhite sian au patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai, bahen tiruon diaka nanaing porsea di ibana tuhangoluan saliling nililingna. Alai hamuliaon dohot hasangapon si saliling-liling nama diraja naso marmulai ima debata nama noktong naso dapot idaun na mamujungi. Amin. Disido sahatna salinaya manginang horas madihita jala selamat hari Natal madihita. Ido amanginang nang pe dung minggu hari Natal guarni minggu tadi bagasa tikyon alai tong dope di musim dohot hari Natal sahatu 12 hari dung 25 Desember ido hari Natal naikon ta pestahon ganup hari. Jala molo ditaringoti hatani debata hita taringotu pardalanan ningolu ni si Paulus paingoton na hinaholonganna si Timoteus asa madok mauliate siala asini rohani debata di bagasan parngoluan ni si Paulus nang dohot si Timoteus. Amanginang totu sahali molope adong sahatu tikin waingok kita manang nasadia pe umurta na pinasahat ni debata tu hita nalaho dohonok tu hita dang marujung dope habur juota maradopo debata unang tapikir aladung matua hita nunga sipulbe unang tarajumi molo nunga masuk kita purna bakti nang sian ulau di tonga-tongan yaka perkarejoan nang sia tonga-tongan yaka pelayana di huria nunga tadok nunga saebe aka masohot haporseaon ulau nadenggan pakirimon maradopo debata ai sahat rodi ujung nado
Iko saha dohita tu garis finis. Taringo tu pakirimon haporsiaon maradopo debata. Ido ubaina manginang saya adong do padohan sa takang-takang ni jolma, saya takang-takang ni jolma, saya adong do sadatiki terbuka di ibana lahomuba. Senakal-nakal orang, sejahat-jahat orang, satu kemungkinan kepadanya dia akan berubah, dan sebaliknya sebaik-baiknya orang saburju-burjuni jolma. Sian namenek, bajar-bajar, doli-doli, mangoli, manang muli ibana, sahatu amama, sahatu inaina, bahkan sahatu popung, satabi, sabo, adorang somoding ibana, say tarpuka dotu ibana, molo nasalilingo burju ibana, ada kemungkinan dia untuk melakukan kejahatan. Alani molo dirokon di pangukapon 2 ayat sada, sai burju-burju maho rasi rasa mate sahatuna mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluan dung sahat pehita tu ujung nai. Manang siapa yang telah mencapai garis finish, hanya kepadanya lah diberikan Tuhan mahkota kehidupan. Jadi sotung adong gelar nai baru tuhita tudok majo tupadita majo parjolo anggo si Johnny rumah horboi padita hiad doi. Mulai didok padita hian berarti nuaing dang be padita najului do imana padita alai nuaing dang padita be. Anggo si adunyangi najoloi naburjuan. Molo didok najoloi naburjuan berarti nuaing dang burjube. Najoloi mungkin juga. Alai molo didokon anggo punguan lansia HKBP Rawamangun najoloi naneng-nengan berarti nuaing nunga burjube nasida sudena. Itu menggambarkan kehidupan kita harus setia. Unang adong nameo leo di tongadalan, unang adong nagabe sosahat tu garis finis napinasahat ni debata di bagasan parnguluata. Nang pesongoni amanginang molo adong akayana kota na takang dia kapardalanan ninguluta unang adong putus asa na paingoton na manangyakon pardalanan nasida dang taboto songo dia kasih karunia Tuhan memanggil dang taboto songo dia pa Joni debata tu nasida satabi hata nang penungalau nasida manutu dalana manutu lakana alai molo adong dope hosam molo adong dape hosa hangoluan di anak kotai sotung masohot tita manangyakon nasida asamuba nasida sian akadalanna aidang taboto kasih karunia daripada Tuhan yang memanggil mereka untuk kembali ke jalan yang Tuhan inginkan. Tentu nengah tabege sada cerita sian turi-turian manang cerita benar atau tidak sian sada negara India namargoar si raja doho si raju ima 2 halak namardongan sia sikola minggu sahat tu nama godang alai di namardongan non nasida ala kompak nasida marmea merapak ale adong perbedaan di nasida ima songon perbedaan status ekonomi sosial yang membedakan mereka. Yanggo si raju ima anak nina pogos do ibana danga dong artaniamungna nang inongna manangaha si pangasahonon ni si raju kastana pe kasta kesatria do alai yanggo si raja anak nina mora godang artaniamangna, godang hepeng ni na tua-tuana, ubahen ibana targoar kasta Brahma. Di pardonganan nasidon,
Dang adong na mga bati pardongan na sidon nang peso marhepeng dongan na alay hotdo mardongan na sida. Dung magodang nasida borhat manasida tu kota alay parnguluan nasida tok da pesongoni alay adong nama bedahon nasida ala napugos si rajuon say dihabenget todo anggo napugos iko berjuma mamulaulaon iko martangiang do iko rodo tu gereja ay inama ay dangadong naboy hupangasahon dingulukon ala ni hapogosokon asing ni rotu joro ni debata martangiang mangido pasu-pasu sia debata asa tupahan ni debata ngoluku asa pasu-pasuan ni debata ngoluku holan ima terus diulah ni bana karejo denggan martangiang marminggu mangulahon akan adenggan sai ido diulahon ibana alai anggo si raja takas maimana anak ni raja anak ni nasonang anak na pinaborhat ni arta na siya po napasugina lau tu kota na laho madiori akahasonangat di kota songo guarnay dang riko tangiang satabi molo nunga mura-mura sude ido amanginang molo nunga terlalu gampang segala sesuatu kita mendapatkan doa itu seolah-olah tidak penting Allah apa yang kita minta tidak perlu kita minta Allah nunga rade nunga adong sude holam mamake nama diboto holam mamake nama dia nama bahelas rohana dia nama besonang rohana bahkan nama nalai tu de batape molo nunga mabahe sonang rohana ada uang bisa ku beli kamu menjual saya membeli saya senang itulah yang dilakukan raja alai Jupang ma tanggal 30 sada tokinai tanggal 30 sada amanginang bisa kuingot bertamuan non acara pukul 00 di Jolo molo sama buat dope Jupang ma tanggal 30 sada marpung majupa mahalaki jupa majohita bah ada orang so tanggal sada ay boha adong akka ulau nadinggan na boy tapatu pajupang mahalaki jala makatahe manasida makatai manasida sama nasida di doko si raja ma do di siro si raju ma ho raja dang bosako mangulahod dosai pikiri majo mulai sian borhato siap bonapasogi mu saha tu kotaon sadia lele ngoko pasonang sonakon dirim pasonang sonakon tagas ni dagingmu pasonang sonakon roham gabi marbaliko maradupo debata beta ma tu gereja mahita tanggal 30 sada anon marminggu ho manopoti dosam adorang margati tahun balak Roma johita tu gereja didok si raju masong itu si raja alai Roma si raja madok tu si raju hodo satabi naoto mulai siam meneko lak di tau-tau koma martangi ako marminggu ho alai lak suadong domu bangulum gulamo dia lako di huta gulamo ya lako di kota dak ya dipikiri ho nalaho pasonako dirim beta ho traktir peho huboa peho au pe mabayari ho molo sahalion ni lak songoni ho siakuta songoni ho di kotaon dang adong namuba biasa aja plet parnuluammu mereka mempertahankan pendapat mereka madokon molo si raju tetap dia martangiang tetap dia beribadah kepada Tuhan dan raja mengatakan hidup harus dinikmati walaupun itu bertentangan dengan Tuhan. Alai dinamulak nasida, ala soboi sependapat nasida, dinamulak nasida diaka siulaonna, marpikir nasida di tengah dalan, marpikir nasida di tengah dalan, di doko si rajuma, aido tutul, bamulai siakudu huboto roha, lak sohyado hudaya kanauli natonggi, lak sohyado au makilalahon, songna kana poson waingon ni ajab-ajab inna. Coba dulu malam tanggal 31 nanti aku mau pulang menjumpai si raja. Ale si raja pesongoni pikiranna.
batahe dorunai kotornai parnguluakon salele kuboto roha sahatu nikion soheado perohaku rotu gereja marminggu naso panagaman merbalik masude rohani halaki si raja lau manopok gereja lau martangiang nang si raju neng manopot dunia ni akka napasona rohana alai naso panagaman tabrakam mahalaki jala moding molo di suku debata ise mana tahu bongo tuhara jaun di debata ise ma molo di suku debata totu sahali ala so debata do hita iko dohonota do mungkin hanya ketika orang yang mengakhiri holana mengakhiri pertandingan nado yang sempurna na tahu bongot tuhara jaun ni debata jala ido sasitong na pardalanan ni si Paulus odo nalaho patuduhono ni si Paulus tuhita nang tu si Timoteus ala memang adul pamiliton ni si Paulus dohot aka apostel na 12 na asingi ubahen na targoar ibana songesada apostel ubay na didokon ibana madok mauliate doau tu debata. Aku bersyukur kepada Tuhan untuk panggilan yang Tuhan berikan kepada kami. Aidang piga halak pardosa, aidang piga halak pamunu, dang piga halak pangalelei diakana porsea, gabe di jo debata, laho berbalik bahkan dongan ni debata, nagabe ula-ula ni debata pasahaton barita nauli. Ido nake kudokon amang inang molo adong anak kota poparata na tua-tuata manang isepei songon na padao holakana sia debata unang masoho manang yakon aidang taboto kasih karunia Tuhan kepadanya. Kita tidak tahu bagaimana Allah memanggil dia, kita tidak tahu bagaimana Allah mempersiapkan jalan kepada dia. Asamuba rohana jala ido nahina tidakon ni si Paulus di bagasa tikion gabe tudosan tu pardalanan ningolu ni si Timoteus nang tuhita di pabuai bana ikko dohonok kudodoba mau liate tu debata dang piga songonau pamunu pangalele halak na jukat dipakai debata au gabe ula-ulana ala naposo haposan au dia dopanna. Jadi sasitong na amanginang selain Paulus ini adalah orang yang memang pintar dari segi keyahudian, dari retorika dan pola malo imana dan pola malo marjamita si Paulus. Alai adong kelebihanna ima dia adalah orang yang setia kepada Tuhan, taat kepada Tuhan. Adong dosa ada berita di Bibelton, di tiki marjamita si Paulus, baik kau maju amang enang, marjamita si Paulus, madabu ma sian tingkat gereja, tiki marjamita ibana, madabu sian atas jolma, alani modohodok manangihon jamitani si Paulus. Modohodok ruasi, manar jamita masih Paulus ape modokodok ruasi igijang la madabu ma ruasi. Paulus sebenarnya bukan seseorang yang hebat dalam artian pintar berkata-kata, tetapi yang mau dikatakan Paulus adalah bahwa dia adalah orang yang taat halak nabenget do ibana dia kapardalanan ningoluna ubahena didok ibana naposo ni debata na haposa do ibana. Dia adalah orang yang dapat dipercaya dalam setiap pelayanannya, bukan karena kehebatannya dalam beretorika. Alai tu dia pe ibana borhat benget ibana di pasabam rohana ubay boy gabi kesaksian on tu si Timotius. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Adong dosa dapat dohan ni Bunda Teresia ditiki mangulahon akaulau nadinggan ibana di Kalkuta, di
Kalkuta, didokon ibana ma, didokon sahalak matu ibana. Hai kamu perempuan Bunda Teresa, diurupiho akan apogus. Di botohodo, kudang nai napogos naso terjangkau. Molo diurupiho di son, alai naso binotong, kudang nai di sana pogos. Gabi alus ni Bunda Teresa ma. Saya dipanggil bukan untuk berhasil, tetapi saya dipanggil Tuhan untuk setia. Di jauh debatado manang ise laho patuduhon hamuliau ni debata dang asa gabe berhasil aka ulaon pakobasion nata ulahon. Ai molo di jauh debata manang ise suhak-suhakna adalah keberhasilan, itu akan menunjukkan kesombongan dalam hidupnya. Ido ubahen amanginang dalam setiap pelayanan, dalam siapapun yang datang ke gereja kita HKBP Rawamangun, takaran daripada kesuksesan daripada pelayan bukan gereja, tetapi adalah bagaimana kesetiaannya dalam setiap pelayanannya. Molo adong buke deta onom 172 madok tunggodang situ tu di repnai di dokon sai patu pamai alani Tuhani soma kirim balos natuho debata domarni danani ulami manang na adong parbu weni. Hanya Tuhan yang menentukan, hanya Tuhan yang menentukan entah itu berbuah, entah itu tidak, tetapi tugas kita adalah dituntut untuk setia, dituntut asa haposa kita diaka ulautai molo adong pedison amang inang na merasa gagal. Dia sudah berbuat baik, dia sudah menasehati, dia sudah beribadah, dia sudah berdoa kepada Tuhan. Dan gagal hamu amanginang. Teruslah setia. Itu yang mau saya katakan. Unang dipikir hamu anak tai namanutul lomona. Molo nunga burju hamu memang betul-betul burju hamu manangyakom mamudai paingoton. Songo CCTV hamu tu akaya nak komunai manang tu dia nasida lao. Saya di suku kamu. Tidak ada yang gagal. Tapi firman Tuhan mengatakan kepada kita pada hari ini adalah bahwa Amang, Inang, dan saya dan juga jemaat yang hadir melalui live streaming di Pangido Debatado Tuhita, yang mau Tuhan tuntut daripada kita adalah setia dalam perkara kecil, setia dalam perkara besar. Karena dalam 1 Korintus 3 ayat 6 di dokdo, dang rikot ise namanuan, dang rikot manang ise namaniram, alainau rikot ima debata, Allah yang memberikan pertumbuhan dalam kehidupan ini. Sotong tapi kiri amanginang molo tatangyakon imajo amang padita tangyakon majo anakon kan di jo padita tudok majo di jo padita Rawamangun ditangyakon ma anak non asa muba di bereng anak non ni asing naso boy do naso marlapatan do tangyang ni HKBP padita HKBP Rawamangun ni namu saya kan lau mu saya martangyang ay hubereng jo ay molo martangyang di gereja na asingon songon na leleng do martangiang jala molo martangiang di gereja na asingon pitor di tio do si majujung nai ahu bojo tu padita na asingin na di bawah tu padita na asing dang mu batong tu dia do di bawah muse. Itu bukan pekerjaan daripada kami, itu bukan pekerjaan daripada orang tua, tetapi orang tua, pendeta atau siapapun dalam pelayanan ini adalah haposan setia dalam setiap pelayanan kita. Alamang inang moldo nuay ngojolma naposo haposan.
molo didokon ise do naboi haposammun waeng. Ala tuakaina majo. Di boto hodo. Alai unang paboa-boa manang tuise dahin. Adong nau paboa to. Unang paboa moli pabohon no tunasing maila awen na. Di boto hodo. Nakin martolor manuk nami. Dina martolori manuk nami. Hubiring maduba. Dibuat inatasi manangisi pesi si holong majo ido songoni daku sangka songoni mak holong ido bahen na hape ruas ni huria hakabipi rao mangudoi ai molo huduli di jolo doi torusin na jala sasak na pedita tibo dodo saledang na ena di paboa masong ni sali roh masong ni muse dijupai mapadita amang padita na tong do hatana sone alai holak kita mada nang pesongoni ibana di jolo hudul holak kita na dua mo namang padita songoni pe para rekami si mana ijolo hudul torusi lak dibuat mak holongi matolorhi ido pe marpira manuki alela dibuat si patah amanginang maoldo jolma hapo sadia kapakatayon hola dihata pe maul haposan maul do jolma haposa di hepeng maul do jolma haposa di ulaun maul do jolma haposa di akapakobasion maul do jolma haposa manang didia pe alanido di Lukas 10 ayat sada manang ise haposa di namenek di naotik haposa do ibadah di nagodang. Ia geduk halak di nautik, geduk do ibana di nagodang. Dalam perkara kecil saja dia tidak bisa dikepercayakan. Bagaimana Tuhan akan mempercayakan kepadanya pelayanan-pelayanan besar. Tentu sahali amanginang. Ikon natau haposa do jolohita setia kita dalam perkara-perkara kecil. Dan mungkin pasahatoni di bata ulau tuhita. Molo soboi dope hita haposan diaka ulaun name meti. Somal do kana manginang molo nunga taringot tu hepeng majahudokon satabi diaka nabur juroha tadok majong jabar hepengi majahudokon. Aulor si pata molo di huta 2000 dape molo di Jakarta mungkin 20.000 rate 20 manang 50.000 sone kan. Jadi ala pigai bereng jabar hepengon ni tang naswadok kepengna along do hepengna ala di bereng dodongan na disi apalagi di bereng akaina na mabalu solehonon nabe tang lehonon nabe tu akaina mabalu tu ama pe molo ama song na dau hudulna tor di pada hudulna marbati gimana tang marjasi mana hudul di pestai olo do lewatan no jabahai ingoti bukan dia tidak punya uang. Tetapi memang sering sekali dalam pekerjaan, dalam uang, dalam perkataan nasoboyo do hita haposan gabe soboi hita patuduhon ahnalaho warisonot tatuaka sudut nauposo. Dan ini yang diwariskan oleh Paulus ke Timotius. Lihat perjalanan kehidupanku, lihat perjalanan ingolukku. Dina otik, dina godang, dina hasit, dina sonang au makobasi hurian itu hani saya ini dapat dipercaya sebagai hamba Tuhan yang bisa dipercayai gabe ido hata apul-apul hagogo onang tuhita di bagasan tikyon amanginang. Secara khusus di minggu-minggu Natal di bagasan tikyon amanginang. Usukku majohita adong dorison nasomar las ni roha di pesta Natalon las dorohamu mau liate ma di Tuhan mau lope soboya na kotai mulak siat tano parserahat tano parjalanganna manang mau lope soboi hita mulak tu tano parsera tu hutata sotung makurangi las ni rohamu di pesta Natalon ai ido si pata amanginang
moru dolas ni rohata manobah memuji debata. Kita kurang mengucap syukur kepada Tuhan untuk kasih karunia Tuhan, karena kita sering sekali melihat Natal adalah sebagai sebuah salah tujuan, salah fokus. Ai disukun marjamita auditiki natiki Natal minggu 1.5 hudukun. Boa Natal tahunon ni sarupa dodohot Natal na tahun minggu nasalpu na tahun nasalpu daong utabu do na tahun nasalpu utabu do tahun nasalpu sasitong na Natal ikodos do tahun nasalpu dohot tahunon ai ido ubahen morulas ni rohani jolma namar Natal sipata aladang baju-baju baru, aladang mulak, aladang gabe ro aka paket, aka parcel manang aka HP ala molo nunga dirajumi ganup Natal gok maan no suk-suk masude. Moru do bah pada rama di bagasan Natalon ay wah. Ay do tasong na taon nasalpui Natal taonon. Pokok na ngalima na. Pokok na ngalima ta Natal taonon ne. Nunga anakku dang mulak martelepon pedang di teleponau. Pokok na ngalima. Amang inang saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Natal dang taringot tu situasi nata adopin waing alain Natali ima sasitongna maka mulia tehon mengucap syukur atas kasih karunia Allah yang telah Tuhan berikan kepada kita, yaitu Yesus Kristus sebagai juru selamat. Soadong pehepengna Natal tetap merdalan, Yesus Kristus tetap lahir. Soboi pe imana mulak, soboi pe anak konaro. Natal adalah berita kesukaan bagi setiap umat percaya. Ido ubahin namang inang sotung morulas ni rohata. Tokinai tanggal 30 sada tradisi do dihita halak Batak. Sotung taidehonan nonni edde makuling giring-giring di parsirangan ni tahun. Ay molonunga di palu eddeon ni hira edde tupat dilian namokan. Tapi ingatlah, kita syukuri adalah Tuhan Allah datang ke dunia ini melawat kita. Dang sude iko saut na dirohatai, dang sude saut na dipikiratai, alai na duminggado di patongo debata di hita. Amin. Martangyang mahita. Jahoba debata amanami, mauliate mahupasa rohanami Tuho. Di minggu nami sadarion takasdo diajarhon hatam tuhami songo pardalanan si Paulus gabi madok mauliate ibana tu debata sian hahuranganna dipakai ibanai gabe ula-ulam gabe naposo haposan ibana gabe tahu ibana madok mauliate jala mangajarhon itu akasudutna jala ido pardalanan ingulu nami Tuhan ikodohonon nami do mauliate tu debata ala dipilit ho hami gabe ula-ulam marhite ulau nadengga di tonga-tonga ni huria keluarga nang akadongan humaliang alani Tuhan ajar ho Tuhami asa haposa kami haposa di nautik gabi haposa di nagodang gabi pasahatom mematuhami aka ulaon nabalga bahen hamuliaon hasangapon di goarmu Tuhan di Natal dohot nalaho manomunomu hami di tau baru so tu ngadong nasolot di rohanami taringotu pardalanan ingulu namion aidang boy masa saluhut na pinikiran dang iko masa na di rohanami Tuhan lau mabay sonang rohanami dang boy hugolom hami saluhut akanahu hirip pamii alay odo tangyang nami Tuhan tung susa nang sona kami say marsigatung tuhoma gano ruas ni huriam asa makilala nasida Tuhan di pardalanan ningulu nasida debatado mangaramoti ikolam girgir hami madok mauliate
Dia kapasu-pasu dengan basam napi nasahatmu Tuhami. Dilehoko ari hangoluan. Boy bolas akan namar Natal doh namar Tahun Baru. Boy hami rotu garejaon. Terlumoh bi Tuhan. Dilehonho anakmu nasasadai. Odo barita las ni rohanau balga ubay nasai madok mauliate hami tu debata di bagasan paranguluan nami. Tuhan Jehovah debata ramoti mahami dinamanghula aka siulaon nami. Diaka ruas ni huriami natongon mardalani marlibur diaka liburanna tong maho mangaramoti jalamulak anon nasida tu huriam HKBP Rawamangunon di bagasan hahipason. Tuhan Jehovah debata hutangnya ko kami akar ruas ni huriam namar sahid nang di rumah sakit nang di bagas nama nang di dia penasida naso huboto hami ima eben manurung bin sarsi haloho situ alas Maria bursirait hatobing Hendrik Parsaulian Siregar Hendrik Parsaulian Siregar Helda Manalu Nyonya Batubara Buru Purba Inang Situa Marta Rur Hiboru Hutauruk Situa Alex Sijabat Kepas Marpau Nyonya Silala Hiboru Sirait Haposan Tobing Wilson Marpau. Tuhan Asimaroham Diamanami Inanami Ruas Nihuriam Namar Sahiti Gale pamatang nasida alaina posdo rohanami huasomdo na adong disipanganon si idumon dohot ubat mabuat nasa sahid siap pamatang nasida. Tuhan Jehovah debata diaka na marukil diaka na tumatangis nasopot somarama somat marina asimaroham dulu manasida asa margogo nasida diaka si taunan na nasida. Mauliate madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami tadopamu. Amin. Mari dehita huhut papungu pelian.
Martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, o do harorohan ni saluhu silehon-lehon nadingkan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa parhasya kami pilihanon, pati bulho na harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite terdim, asalam huntadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua kijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham, di banua tongosong na di banua kijang. Lehom matuhami sadarion hangguluan siap hari, sesa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togyo to pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu tondim.